Ibu catat sadayana. Saya kebetulan di dunia NLP belajar tentang Neuro Linguistic Programming, bagaimana mengkomunikasikan otak. Komunikasi itu adalah menyampaikan pesan, perasaan dan pikiran kepada objek. Baik itu verbal atau non verbal. Awas Pak, bukan menyampaikan, bukan kata-kata saja. Jadi yang paling pokok komunikasi itu adalah pikiran dan perasaan tersampaikan. Ini namanya ataupun disebut dengan communication. Nah, jadi urang mah Pak kieu disebut komunikasi teh. Bagaimana orang itu menyampaikan sesuatu? Itu bagian yang paling rendah, bagian yang paling dalam. Kemudian saya mencoba menelusuri dan ternyata ada 3 faktor. Pertama adalah yang jebol di 3. 1, ini kurikulum rumah tangga, bisa dilihat dalam Quran. Surat An-Nisa, surat An-Nur, itu kan sudah disebut oleh Allah. 1, kurikulum rumah tangga itu pertama komunikasi, yang kedua komitmen, yang ketiga adalah supervisi. Dan ini dipakai untuk lembaga pendidikan. Lembaga pendidikan itu harus melahirkan 3 ini. 1, komunikasi yang bagus, 2, komitmen yang kuat, yang ketiga supervisi, ada goal yang jelas, tujuannya jelas. Kata kusim kuring mah dianggap ya teh. Dina bisnis ya gitu, komunikasi, komitmen, kemudian apa? Supervisi. Supervisi teh robana atina fid dunya hasanah. Lamun komitmen misakon golido. Kalau komunikasi adalah apa? Ini adalah bagaimana, awas Bu, sekali lagi. Komunikasi, saya terangkan 1 poin aja. Nanti komitmen dan supervisi nanti kalau ada waktu. Komunikasi dulu ya, kita komunikasi. Ibu catat sadayana. Saya kebetulan di dunia NLP belajar tentang Neuro Linguistic Programming, bagaimana mengkomunikasikan otak. Komunikasi itu adalah menyampaikan pesan, perasaan dan pikiran kepada objek. Baik itu verbal atau non verbal. Awas Pak, bukan menyampaikan, bukan kata-kata saja. Jadi yang paling pokok komunikasi itu adalah pikiran dan perasaan tersampaikan. Ini namanya ataupun disebut dengan communication. Nah, jadi urang mah Pak kieu disebut komunikasi teh. Bagaimana orang itu menyampaikan sesuatu? Itu bagian yang paling rendah, bagian yang paling dalam dalam komunikasi itu adalah apa? Menyampaikan isi pikiran dan perasaan. Itu yang paling pokok. Makanya dalam dunia psikologi ya, psikologi positif, kalau pikiran dan perasaan tidak diakomodir, maka akan terjadi psikologi reserval namanya. Jadi ada gangguan bentrok psikologi. Kenapa? Karena perasaan dan pikirannya tidak terakomodir. Oh, kalau anak menangis, itu komunikasi loh. Itu komunikasi. Bayi ketika belum bisa menyampaikan sesuatu, bagaimana dia membutuhkan sesuatu, dia menangis. Ya budak kunaon sih ngomong, pancan bisa ngomong. Hatunya pada nyarita, tetapi ibunya coba. Ibu paham nggak kalau anak sebesar itu lalu menangis, apa yang ada di pikiran ibu? Kan? Nu aya dina pikiran ibu lamun budak sageung nemenya apa Bu? Lapar. Itu kan kita udah tahu, padahal budak disebutkeun laparnya. Jeung teu kadang beutengna ku kurubukan. Inungna mah lamun lapar disada beteungna Bu. Budak mah lamun lapar teh disada beteungna. Karena apa? Karena bahasa komunikan anak itu lewat perasaan. Kenapa dia harus menangis? Ibu, bapak sumping, si orang keur kieu we, jauh ngabeleng komunikasi itu. Kenapa? Artinya dia bahagia. Kedatangan dia menyampaikan perasaan dan pikirannya lewat verbal dan non verbal. Sekarang persoalannya adalah orang tua tidak paham anak sedang berkomunikasi dengan kita. Itu tidak paham gitu. Ya. Sok Bu, bapak setiap bapak ngobrol jeung ibu kudu keluar kasuatapan. Jaman dua komunikasi sakitu we. Aya naon ieu sebenarnya jaman dua komunikasi teh. Berarti aya masalah. Kan biasa ge uih teh
Bunda ari ge enak sendiri. Itu udah harus pintar. Kenapa? Karena perasaan dan pikiran ini kalau tidak diwadahi, maka dia akan jebol keluar. Dia akan jebol keluar. Nah, lanjut dulu. Ya. Di dalam Al-Qur'an, komunikasi yang diajarkan oleh Nabi itu dibagi tiga. Itu dibagi tiga. Satu, antara suami istri. Dua, antara orang tua dengan anak. Yang ketiga, antara anak dengan anak. Klasifikasinya seperti itu. Saya jelaskan dari awal, dari bawah dulu. Mengkomunikasikan antara adik kakak itu perlu ilmu. Non sababnya, sabab banyak kasus adiknya dan kakaknya bertengkar sampai dewasa. Dan bukti Quran sudah ada. Nabi Yusuf dilebetkeun karena sumur lain ku sasaha ku adina. Artinya di sini terjadi miskomunikasi. Ya, Ari Habil kusaha dibunuhna. Ku Qabil saha? Lanceukna. Eta teh hese lalawora. Mata rai raka teh Bu dihijikeun teh hese eta teh. Aya elmuna eta teh. Sampai saya ketemu dengan orang, Pak Ustad, abdi mah senapun lanceuk teu damang tara dilayar. Nah, ngaganyol we cenah. Lebaran ge tara dilongok cenah. Nah, ngaganyol we hate berarti tidak jalan itu. Punten Bu, lamun rai raka teu jalan teu akur bisa moal betah di imah, geus sok. Naon sababna? Lamun aya adina manehna keluar, lamun lanceukna ka jero adina keluar, bisa gitu. Ini yang menurut saya ternyata bisa jebol dari mana? Ngakurkeun rai raka teh aya elmuna sakitu. Tuh udah diajar mah Pak. Dan kemudian sok putinganya murang kali kiranya rai raka sampai dugikeun ka mahlek. Aya nepikeun ka dugikeun ka ngantulkeun teu wau atuh. Teu wau. Nyewa we eta mah. Makanya kata Rasulullah dalam hadis riwayat Imam Ad-Darqutni, Allah akan menghijab surga bagi orang yang dia bertengkar terbawa mati kalau dia satu rahim dan satu darah. Ya, dihijab di surga. Bu, lamun urang pasea jeung lamun urang mumusuhan jeung nu sadarah eta teh dihijab di surga engke. Naon aya jami rek dilebetkeun ka surga dibetot. Rek dilebetkeun ka surga ku Allah dibetot. Begitu dilihat adina, ya Rabbuna wahai Tuhanku, jangan kau masukkan kakakku ke surga. Kenapa? Karena dia dengan saya di dunia bermusuhan, padahal satu darah dan satu rahim. Itulah yang tidak mudah. Mata kurang lamun aya masalah jeung rai jeung raka minta hampura we. Itu rek narima rek henteu urusan lain sakitu we. Naon sababna ngarah urang ke bebas di ditu. Sok bebas di ditu. Da paling hese ngobrol jeung lanceuk sok jeung adi. Jeung batur mah urang nepikeun ka uplek. Nah jeung adi jeung lanceuk jeung adi mataran nanya-nanya acan. Ngawa ge tara. Nah jeung batur mah haben we geuning 5 menit sakali. Jeung lanceuk sugahan nanyakeun naon da hese lalawora. Aya elmuna eta teh. Aya elmuna. Kartos teh Bu. Laresnya. Lares jeung rai raka sakabeung tara ngobrolnya dina WA. Kayak bisa perluna urang. Damang eta teh geus lila 3 bulan karananya. Cenah geus gering, geus sabaraha bulan 3 bulan. Heuh salamasana teu nanya we kitu. Dugikeun ka kitu. Artinya apa? Tidak mudah.